Ba joven balun, múzika meramente hanesan entretenimentu. Maibé, ba joven balun mós, múzika hanesan moris ba sira. Iha ne'ebá, sira bele espresa kriatividade, kultura, no mehi sira. Iha Timor-Leste, barak liu, joven sira uza talentu múzika atu hamosu inspirasaun no espresa sai sira-nia sentimentu. Ba ha'u, múzika mak hanesan ha'u-nia belun, kolega, wainhira ha'u iha situasaun triste, kontente, iha problema ruma, no iha atividade ruma, ha'u sempre la'o ho múzika. Múzika mós halo ha'u enerjia mai fila fali wainhira ha'u iha triste nia laran. Tanba múzika ne'e hanesan arte ida mai ha'u. Ya. Kona-ba impaktu pozitivu ne'ebé múzika bele fó ba iha joven sira maka múzika bele ajuda joven sira hadook hasees an husi droga ka problema tanba Sira metan ona múzika, sira atividade, sibuk liu ba atividade múzika nian. Ezemplu, sira metan kona-ba banda, balu toka. Eventu ruma, konsertu, ema bele bolu sira. Ne'e hanoin di'ak ba juventude sira. Kuandu sira iha metan iha área múzika. Tanba múzika ne'e arte, entaun boot ida. Ne'ebé mak nia merkadu nunka mais hotu. Ha'u interese iha múzika ne'e, wainhira ha'u sei ki'ik. Parese ke husi ha'u sei SD. Ha'u tuir beibeik ha'u-nia biin ba kanta no estúdiu, entaun ne'e ha'u mós komesa laran monu kona-ba múzika, entaun ha'u mós hakarak, ha'u-nia fuan hakarak mós aprende múzika. Entaun ha'u adapta múzika husi família rasik, husi ki'ik kedas, so ha'u lori até ohin loron. Pesoál mai ha'u-nia inan-aman rasik, liuliu ha'u-nia pai-mãe. Ida-ne'e sai hanesan kebanggaan ida ba sira. Sira mós sente hanesan be, hanesan dala ruma hanesan hakfodak, hanesan orgullu tanba iha ami-nia uma laran la iha ida tokadór, la iha ida kantadór. Memang ha'u aprende rasik otodidak. Antes ne'e kan ha'u la'ós iha múzika, ha'u uluk jogadór. Joga Liga Timor nian. Entaun, depois de ha'u iha fali múzika, sira hakfodak. Oh, afinál ita-boot mós iha, selain iha joga bola, iha mós talentu múzika ne'ebé mak ita koko atu fó sai ba públiku. Iha ne'ebá ha'u mós la espera katak ha'u mós bele iha talentu kona-ba múzika, kanta. Iha ne'ebá ha'u, iha baibain ne'e ha'u só kanta iha acara ki'ikoan, ya. Ita bele ko'alia dehan festa. No ha'u la espera katak ha'u bele kanta iha palku boot-boot sira hanesan ne'e. No ha'u sente ha'u bangga ba ha'u-nia an tanba ha'u bele todo nia faze ida ne'ebé ke ha'u sente dehan ha'u-nia an ne'e ha'u labele. Entaun iha ne'ebá ha'u-nia família sira mós fó suporta, semangat no apresia katak ha'u bele todo nia faze sira hanesan ne'e. Maske iha ekipamentu sira mak la másimu hodi ha'u atu atinje ha'u-nia talentu ida-ne'e, maibé husi sira-nia liafuan, no husi liafuan ne'e rasik bele suporta ha'u, hodi ha'u bele kontinua tan ha'u-nia talentu ida-ne'e. Hanesan ha'u, ha'u agradese tanba ha'u mós iha família ne'ebé mak suporta loos ha'u ba talentu no buat sira ne'ebé mak ha'u hakarak halo iha ha'u-nia moris. Kriatividade iha múzika bele dezenvolve konfiansa, komunikasaun no abilidade artístika. Ho apoiu família no komunidade, joven sira bele dezenvolve sira-nia talentu. Sin, tuir ha'u-nia haree dezenvolvimentu múzika iha ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e la'o kapás tebes. Joven barak komesa kria duni sira-nia múzika, hatudu katak sira mós iha ona múzika Timor, iha talentu barbarak ona. Joven barak kria banda, kria múzika, entaun, Timor ne'e ba oin sira, terkeng sa, dezenvolvimentu ne'e maju loos, la'o ba oin loos. Iha kompetisaun barak ne'ebé mak iha fatin-fatin loke, entaun halo joven sira hakarak be atu dezenvolve nafatin sira-nia kriatividade, sira-nia talentu ne'e liuhusi múzika. Tanba agora mundu teknolojia, iha AI, entaun uluk, iha tempu uluk, ema halo múzika bele to'o fulan, bele to'o semana, bele to'o tinan mós. Agora oras de'it ita bele halo múzika. Entaun sira joven sira-ne'e kreativu liután. Sira ideia atu halo múzika la iha, sira AI lalais tiha, ideia mai, sira bele hakerek múzika i komesa buka nia arrangement sira, i buka estúdiu, halo gravasaun. Ha'u-nia mensajen ba iha joven sira, ba sira ne'ebé mak iha talentu, kontinua atu dezenvolve ita-nia talentu, labele moe, di'ak liu ita investe ita-nia an, investe ita-nia tempu ba iha talentu ne'ebé mak ita iha, dezenvolve ita-nia an di'ak liu, duké ita bá perde tempu ba ne'ebé, ba sira ne'ebé mak la fó valór. Buat sira ne'ebé ita-boot sira hasoru bele transforma fali ba múzika atu nune'e bele motiva mós ema seluk. Ezemplu, ita dehan hanesan, iha problema barak liu, entaun sira tenke buka múzika. Entaun múzika maka inspira fali sira, entaun fanu fali sira, entaun hatudu katak sira la mesak ida. Tanba merkadu múzika ne'e di'ak tebes, husi uluk to'o agora ne'e, di'ak nafatin to'o agora. No sei ba oin, di'ak liután. Keta ta'uk tanba ida-ne'e sai hanesan oportunidade ida ba imi atu espresa sai saida maka imi-nia an loloos. Hatudu ba mundu katak ita joven, ita maka lori Timor ba mundu, ne'e tenke hatudu imi-nia talentu, ne'e maneira. Ida-ne'e mak valores husi múzika ba joven sira. Ba imi, múzika ne'e mak oinsá?